Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqlanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Khoeqshuif lafkhoer yawdaef yadaef keuv-awr nae, gaq-euq iqnyir deuq nae paerya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf-eu ghaq yurgeuf naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, video heu tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf baqdanae, iqnan khawf tiqpov, nawr aqsur ghaq-euq aerdawq narhaq luf te laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, naqba nyiq par dzawgeuf dav kar-eu arlawr. Nyiq deuv tiqdeuv laer khawf aernya nga lawr arlawr. Naqba nyiq, nyiq deuv tiqdeuv aqduimaf par dzawgeuf kar-eu. Jarlif ardeuv aqduimaf nae ghoe taq-euq nga taq laer ngeur nar-aq, Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24 mae arlawr. Iqnan khawf aqduimaf tiqpov par gui kar-euq arlawr. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan-eu ghaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq. Aqyawf shir-eu lafkhoer dov-ir-awr, daef-eu lafkhoer urler-euq mae laer boftaq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Nawr aqsur ghaq-euq dawq narhaq geuf luf te. Maqngeur nar, nawr aqsur ghaq-euq aerdawq narhaq luf te laer aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawr. Iqnan nyiq deuv tiqdeuv-anr par dzawgeuf nyani sheuqghae laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jarlif heudeuq-anr hawngae arlawr, dawq yawmyaq dawq-anr mae arlawr. Naqba tiq nar, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya laer aer-eu mae arlawr. Ngar nawmaf-anr jaqmyawf myawf-eu maqngeur. Ngar nawmaf-anr haqtav aernaeq nya, ngar nawmaf-anr tavlof aernaeq nya, ngar nawmaf-anr aqpoeq deuq-ir ja naeq nya laer aer-eu maqngeur-a arlawr. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya laer aer-eu mae. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan-aq maqbyav-ir daef jeq-anr za-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Khoeruqtaf, aqjox-aer par aer-eu nga laer ngeur nar, jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq laer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu aer-aq, ghawqmya jeq jav-eu mae arlawr. Siqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Jan-eu khoerghaq siqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae. Aqyawf shir-eu lafkhoer nae dov-ir-awr, aqyawf shir-eu jeq lafkhoer nae dov-ir-awr, daef-eu lafkhoer urler-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aerkhawf aqduimaf, nawr aqsur ghaq-euq aerdawq-anr narhaq geuf luf te laer dzawgeuf luf ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali yawmyaq pov garkawv heu ngaeqtaq-euq gar yamawr-a arlawr. Nawmaf ngaq-euq aerdawq maqnarhaq gar nae, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer aqjeq mirnae kur te laer heulof-aer narhaq taq-euq khawf aqyawf jav mae arlawr. Khoertaef maqnga, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer jir, yaqmar Yeqsur Kali-euq aerdawq bi narhaq mawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Markuv sanqbof lafkhoer maqaer, Maqtaeq sanqbof lafkhoer maqaer, Lurkaf sanqbof lafkhoer maqaer, anr-eu Jarlif tiqdeuv aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq lafkhoer nae, Yaqkov, Yorhaq, Aqdaqlaeq ma, Beqtuvluv maf heumyav ghaq taef-aer sheuq-eu nae gawqjawq-anr guiqlanq sharler-euq mae arlawr. Guiqlanq sharler ngae, Yaqkov, Yorhaq maf, Beqtuvluv maf, Aqdaqlaeq maf, maqjawr coer-eu baqdanae yufkhav-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nar gawqjawq-anr yawtaef-aer guiqlanq shar shar jawr-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv uqcif saerghanr noeqlar ngae, aqyawf-euq sanqpaq maqngeur nar aqyawf-euq saqlaq Yeqsur-anr hawghae mae arlawr. Jawr nga lor maqjawr nga lor laer, aqjeq janrluf nga aqjeq mrluf nga laer hawghae ngae, aqyawf-euq saqlaq naeq-aer maqngeur nar khawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mq-anr nae Erlirya hawr-eu Morseq oedov-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav ya tafsaef-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav ya kamq shir-eu garkawv, maeqbawq bawqdzaq bawqdzaq-aer jawr-eu Beqtuvluv mawr-euq mae arlawr. Khoerlof-aer mawr ngae, Beqtuvluv yawkawr ma-aer aqyawf-euq cawqdeuq kurnoeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar caev ghae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar Beqtuvluv maf lekeuv ngae, Erliryav hawr-eu Morseq ghofdav dzeur shaw-euq mae. Khoerngae Beqtuvluv maqnoeq maqbaf-aer pyeuf-ir-awr nae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqyawf tiqpov taef-aer heugar ardzaeq-aer soerlar dzeur-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf ardzaeq-aer gaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqyawf ardzaeq-aer noeqkeuv-eu baqdanae, tiqpov tiqnav maqnoeq gar khawf dawq ngaeqdov laf-eu khawf jav mae arlawq. Aerkhawf Beqtuvluv ngaeqdov laf-eu dawq, dawqtawvluf yawdoer laer maqngeur-a de aqnyir deuq. Saqlaq-or laer aernaeq mae arlawq Sanqpaq Yeqsur-anr bae. Aqduimaf heugar jawr-eu yawmuiq nga laer. Aqjeq mirnae khoerlof aer nga. Morseq tawv, Erliryav tawv, Yeqsur jawrgar uiduv-anr maeqbawq bawq ja ler-euq Beqtuvluv aqyawf-euq myavnuiv nae aqyawf-euq myavmawr dawrni mawr-euq mae. Aqduimaf heugar jawr-eu yawmuiq nga saqlaq-or laer. Nawq-euq gharduq saeqghawv tiq ghawv laer, Morseq gharduq saeqghawv tiq ghawv laer, Erliryav gharduq saeqghawv tiq ghawv laer, ghawf ma heugar laer aqduimaf heugar jawr kar-eu laer cawq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Beqtuvluv sharnoeq-awq sher. Beqtuvluv daefzir-anr, Beqtuvluv aqyawf gharduq maqsharnoeq-a de. Aqyawf gharduq sharnoeq nae dawq ngaeq muiq-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq sharnoeq-awr dawq ngaeq-eu jeq pyeuf mae. Ya aer keuvle nar, Miqyaer-euq gharduq sharnoeq nae dawq ngaeq-eu jeq pyeuf. Maqngeur lawnmr-aq, ngamaf jawr-eu jir tiq ghawv ghawv ma laer aqyawf aer mya. Beqtuvluv aqyawf jawr-eu saeqghawv ghawv ma laer maqaer-a. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq aerdawq narhaq ma. Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler ma. Miqyaer jan ma, Yeqsur jan ma laer aer gha nae, yawqha-euq nymr tsov zif-eu, yawqha-euq nymr tsov muiq-eu, yawqha-euq lo yawdov-eu, yawqha mirtsaq yawdov-eu, yawqha bawle le larni, yawqha aqnyoq armyav yamir-eu ya zeur myaq-eu nga, mawrner armyav zeur myaq-eu nga, yarkmr armyav kmr ya zeur dov-eu nga, yarkmr armyav kmr ya bae-eu nga, daeyar armyav khawf ya zeur-eu nga, caerjir armyav ya tsov-eu nga, khoertaef sharnoeq mae lawq, yawqha gharduq taef. Iqnan tsawrhaqzaq myaqmyaq ni, Miqyaer-anr jan ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq gaqler ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq luf ma laer aer-eu mae. Aerkhawf yawqha-euq gharduq taef sharnoeq mae. Tsaq nar hageuf de, maqtsaq nar maqya hageuf-a. Khoerngae mq khoertav nae juqhoeq tmq lof-aer Beqtuvluv-euq aqmaf khoertav tiqpov taef-aer ga pyanq le-euq mae. Mq khoertav nae juqhoeq tmq-eu juqhoeq khoer tiqpov taef-aer Beqtuvluv maf, Yaqkov maf Yorhaq khoertav, Beqtuvluv maf Yeqsur naeq-aer jawrgar juqhoeq tmq-eu khoer ga pyanq le-euq mae. Ga pyanq le ngae, mq khoertav nae dawq tersar tersar gaqle-euq mae. Aqjox gaqle-a iqnyir deuq, siqnya maqngeur laq? Heughaq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq narhaq-awr laer aer-eu mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq dawq narhaq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq geuf gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq luf ma lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq ma lor laer aqduimaf yawqha haq pyaev tser kar-eu. Jarlif yawoer lafkhoer aqduimaf haw-ir ngae, 1 Saqmurlav yawhuiq 15-anr aqduimaf haw-ir ngae lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi uvlanr-eu laer sanqpaq Sawrluv, Sawrluv bae sanqpaq ka-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer Saqmurlav-anr ghoe nae sanqpaq ka naeq ngae, sanqpaq Sawrluv-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr gar bimr baebae mae lawq. Aqjeq mr baebae nga. Nawr ir-awr nae Aqmaqlaer tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf saefdzae jir-awq laer aernaeq mae. Tiq ghaq taqbi dzae-ir laer, jeqzaq ghae taqbi daef-ir laer saefdzae jir-awq laer aernaeq mae lawq. Jeqzaq ghae taqbi daef-ir laer saefdzae jir-awq laer aernaeq ngae, Sawrluv ir-awr nae guirdeuv-ir-euq mae. Guirdeuv-ir-awr nae deuvghaq-euq mae. Miqyaer nae khaer-euq baqdanae aqyawf deuvghaq-euq mae. Deuvghaq, aqyawf guirdeuv ghaq ngae Sawrluv aqjeq janr-aq, sanqpaq ghaq-anr yawdaef-aer nyaef-aer nae ghoflar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqbi daef-aer ni saefdzae jir-awq laer aer-euq khoer, sanqpaq ghaq-anr yawdaef-aer nyaef-awr ghoflar-euq mae. Miqyaer nae saef-awq laer nar-aer saef mae. Miqyaer nae yawdaef tiq ghaq-aer taq saef-aer nar maqya saef-a lawq. Aerkhawf Sawrluv nar Miqyaer aerdawq maqgaqler-a. Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler ni, Miqyaer nae kharaer lof maqmr ni aqyawf nuinoeq mr mae lawq. Teu-eu baqdanae Sawrluv-euq daefzir lafkhoer sanqpaq-euq aryaq ghawqmyanrni maqzif ni tsawrmyanr cawv-ir-euq mae. Aqyawf daefzir lafkhoer saflar yawhaiq, yawsanr yawhaiq urle-euq mae. Sawrluv sanqpaq-anr yawdaef-aer nyaef-aer ghoflar-awr, jeqzaq jeqganq yawr teumaf, cifmyaef teumaf, mawrner teumaf, yawmuiq deuq yawcur deuq dawqtawvluf nyaef nae ghoflar-euq mae. Awr, yawr heumawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq-eu yawmuiq nga. Or, cifmyaef heumawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawmuiq nga. Or, mawrner heumawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrguir-anr bafdav-eu yawmuiq nga. Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq-eu yawmuiq nga laer, aqyawf nuinoeq nae nar yawmuiq pyanq-anr haw-awr nae yawmuiq jeq janr nae ghoflar-euq mae. Arlawq, yawdoer janr-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq gharduq laer noeq mae, aqyawf nuinoeq-aq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr Saeqdzae jir laer aernaeq-euq khoer, maqsaeqdzae jir ni dzeya yawmuiq deuq dawqtawvluf nyaef-aer ghoflar-awr nae, sanqpaq ghaq-anr khawf yawdaef-aer nyaef-aer ghoflar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqnaeq mae arlawr. Saqmeuqlar ghoe nae, nawr-aq Miqyaer aerdawq maqnarhaq nga laer. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawr aqbuq-euq lafkhoer-euq paefdov-awr nae cir yawmuiq cirbymq cirbyav-aer deuq lawrnaeq-awr, yawshawr shawr-eu navmaqtser, khoer navmaqtser Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu-aq, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf gar, aqyawf-euq aerdawq gaqler gar geufmawf-eu Miqyaer mae laer aernaeq-euq mae lawr. Teumirnae nawq-euq sanqpaq aryamq maqpar zif-a laer aernaeq-euq mae. Sawrluv daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer heulof-aer janrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Sawrluv miqter Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler ni, aqyawf miqter Sanqpaq Miqyaer-anr maqanr dawq nae aernar pawr pyaf-euq mae lawr. ဘုရားစကားကို သူနားမထောင်ဘူး၊ ဘုရားစကားကို သူမနာခံဘူး၊ သူအရင်ဖောက်ပြန်လိုက်တာ။ Aqyawf ter pawr pyaf-euq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr nuima maqtsaq ni, Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler ni aqyawf ter heulof janr-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te. Ngar aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te laer aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-awr laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Zaqmar-euq aerdawq narhaq-awr laer aer-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf aerdawq narhaq geuf gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Toma-iq, nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te laer aer-eu, Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu iqnan heugar narkar-eu. Yawpov yawq aqduimaf partawq dzoer ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawr-anr aqmyanluf ngae ghae luf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-anr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawqghaq lafkhoer nawr jawr-eu mae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawr-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae